нилъер лъималазданиги, нилъер чӀужуялданиги, нилъер ракӀазул балъгоял жал тӀатинзе гьаругейилан, нилъеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нагью гьабуна. Нилъер рокъов хъизан лъималазда, руччаби лъималазда рекӀелъ бугеб балъгоял жал тӀатине гьаругел гъозда. Жиндир балъгояб жо чидадаги загьир гьабун, чидадаса гьеб балъго гьаби тӀалаб гьабурав чи ахӀмакъав чи вуго. Жиндир рекӀелъ балъгояб чидал ракӀазулъ чучун, чидада гӀайиб чӀварав кӀудияв ахӀмакъ вугилан назмуги бухъани. Жиндир балъгояб жо жиндир рекӀелъ цӀунун чӀани, лъикӀлъи жиндаго кодоб букӀила. ГӀадамазул хабаразда аскӀов бицулев чи, гӀадамазул хабар дуда аскӀов бицулев чи дуда вихьараб мехалъ, гьесдаса дуца дурго мацӀ цӀунизе ккола. Гьес дур балъгояб жо бахчулареб дуда лъазеги ккола. Цогиясул хабар дуда аскӀов бицунеб мехалъ, дур хабар цогиясда аскӀовги бицунелъи лъазе ккола дуда. ЦӀуне, инсан, дурго мацӀ, гьелъ мун хӀанчӀизе гурин, дуда цӀакъ хӀанчӀарулеб борохьин дур мацӀ бугеб, абула.